Pagyamanan hiyaman, inayakin imbag na. Ingatang sigli paten-ten, aming kasakit tinaken. Ni Jesus isuruten ay aming amay maysa. Hintay amin ikanta, rasaken kapya. Pagyamanan di Ama, iayaken imbag na. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at ako makatatayo. Tidak dinasanto na misa, iraman tayo ti karkararag tayo ti pagyaman, ti agkasangay ni Ma'am Charo Peromilia, kastamat ni Ma'am Erlinda Mayrina, ni Sir Roger Cabag, ti panagkasangay datatanga aldaw. Ilagip tayo ni San Agustin, Doktor, Obispo ken Doktor ti Simbahan, Doktor kahit nga sabon na ni Sursuro, babanti pan Norsuro na, ipagpatulat na ado tinagbalbaliw, ado tinaawis, nagsanto, kapo kadagit nga aramid. Dawatan tayo magkatultuloy nga panansurot tayo kini Apo Jesus. Tapno maikari tayo makirano, di kita dinasanto na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo idaw. Tayo amin ko na kayo, agkon Nagkasara, iti Diyos sa mga kabalin amin, kaya na kayo may kakasat, tasyak ng kabasula, iti kalangot sa uaramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko manay, isuang kapagpakasyak ken Santa Maria Manay na Beren, kadalagiamin ng Heles ken sa Santos, ken na kayo may kakasat, kaasya na kumati abot ay ng Diyos. Kaasya na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Amen. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasya na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasya na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasya na kami. Kumararag tayo. Apo paraburang kan ti uneg ti iglesyam, ta espiritu nga inted mo ken San Agustin, tapno ti panakapunno mi iti daytoy madlaeng nga espiritu, mawaw kami, ti panagtarigagay ken ka nga ubbog, tinapaypay so asirib, ken sa pulin ka agubwayan tinailangitan nga ayat, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyo ti Espiritu Santo, Dios nga nanayon nga awan ti ingana. Amen. May basa na daw iti umuna asurat ni San Juan. Ay ayatek agagayem, aginayat kayo, agsipot ti ayat, agtao ti Diyos. Anak ti Diyos, ti siya sino man nga agayat, ket ama muna ti Diyos. Ti saan nga agayat, saan na nga mo ti Diyos, ta ti Diyos ayat. Kastoy ti pinangipakita ti Diyos nga ayaten na tayo. Imbaw na dito'y lubong ti kakaiso ng anak na, tapno maadayan tayo ti biyag ken gapu ken kuana. Daytoy ti pudno ang kaipapanan ti ayat. Saan agapu ta inayat na tayo ti Diyos, nulikat inayayat na tayo, tayo baon na ti anak na, apakapakawana ti basol tayo. Patgek agagayem, nukasta ti pinagayat ti Diyos kada tayo, rebel na met maaginayat tayo. Awan pa'y nakakita ti Diyos, ngayon maaginayat tayo, agtaeng ti Diyos kada tayo, ket naan-anay ti ayat na kada tayo. Kastoy ti pakaamuan tayo, maagtaeng tayo iti Diyos, ket agtaeng met kada tayo. Inted na kada tayo ti Espiritu na, Nakita ken napaneknekan mi nga imbaon na ti anak na amang isalakan iti lubong.
Agtaeng iti Diyos ti mangbibig, ani Jesus anak ti Diyos. Ket agtaeng met ken kuana ti Diyos. Datay met laeng ti makammo, ken mamati iti ayat na kadatay mo. Ti Diyos ayat. Agtaeng iti Diyos ti agtaeng iti ayat. Ket agtaeng met ken kuana ti Diyos. Kisao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. O Apo isurong kanak dagiti ipaalagad mo. O Apo isurong kanya nagipagalagan mo. Kasano ti panangsalim-met at tutubo iti nadalo sa panagbiag na. Mabayan ti panagtungpal na kadagiti bilin mo. Biluken ka iti amin a puso. Di mo kumaipalubos ang madayo ang kadagiti bilin mo. O Apo isurong kanya nagipagalagan mo. Idulin ko dagiti linteg mo iti puso. Tapno diyak ang basol ken ka. Daydayawan ka o Apo. Isurong kanya dagiti paalagad mo. O Apo isurong kanya nagipagalagan mo. Si pipigsang iwaragawag ko dagiti amin alinteg na inted mo. Naragragsaka kamang tungpal ka dagiti bilin mo. Ngim iti pinangipot ko iti sanipwa nga ado. O Apo isurong kanya nagipagalagan mo. Pagarian ti Apo as maibagay ket amin tumaited tuken ka. Alleluia. Ti Apo at ako makada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ipan na kayo waragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, saan kayo apaawagan iti maestro? Agsipot agkakapsat kayo amin, kad may sa ti maestroyo. Diyo awagan ti ama, ti siya sino man dito'y daga, agsipot ta maysa ti amayo sa dilangit. Saan kayo man apaawagan iti Pangulo, tani Kristo laan ti Pangulo yo. Ti kamurunaan kada kayo, masapol nga iso ti adipenyo. Ti siya sino man ang mangitanok ti bagina, maipababanto. Ngayon ti siya sino man nga agpakumbaba, maitanok to. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw pinagpariken ka o Kristo. Good evening. Good morning. Ni San Agustin, the famous na nagisuro ti simbaan tayo. Pag-amo tayo isuna tayo iti rhetoric teacher ng ti moral na aramid na. Ti womanizer, drunkard, ngam ni inana, ngam di makkel da nga Kristiyano. Ni inana nga Monica, nagpiesta di Kalman, nailagit ti Kalman. So diya bunga ti karkararag na, karkararag ag sangsangit nga, agbalbaliw ko man ni Agustin nga anak na. Naging naggaraw ti Diyos, anya ti garaw ti Diyos, nakakita ti libro ni San Agustin, kuti pagsasauda, to lilege. Kahit na sa get and read. Alaon, tabasaon, binasa na, Biblia gayam tayo dyan. Katibaganan, hindi na nakabasa ti verse. Hindi malagit na yung verse na nabasa na. Kuna nagbalpram din on, nagbalbaliw ni San Agustin. Nagbalin nga obispo. Dari ti panursuro na, dari ti pagluntikan na nalaing tanasirid na dati ni Agustin. Kinapintas nga pagtuladan from sinner to saint. Managbasol, nagbalin santo. So nga tayo at nagundaway tayo amin nga magbalin nga santo uray kasano ti kinadakes tayo. So na ka babaero, mamarkat. Ang palmatigis mo sa nga nagbaliw sa nagsanto. Sino nga ta? Bagay prostitute, tamarta, ay magdali na magbalik. Ni chismoso ti Jakamon, magda. Nag-research yung tuman. Nagdali mo na may ibasa, nagmayang. Kuna na ni ti Diyos, ayat. No, haangkan na agayat. Haangkan na para kini ako Diyos.
Naglawag nga, patangan na rin yung baga na naawanan ayat ti pusom. Sa balin ti pagserbyang haanan na para kini Apo Diyos. Kaya ti ayat po natin, all about the other person. Para iti tao, para iti sa bali, para iti ayatin. Never na para kingka. Tano ti sinerbya mo kabagi mo kuna na yung ebanghelyo ti mangitantanok ti bagina may pababanto ti mangipababa ti bagina may tanok to so mauri ka tayo inalkapal lang aramid tayo no ti feeling tayo ka nangangato ng ti daduma nangangato ng ti ko agaputan nagatalo ti faktor na nga ti panagpangato tayo sa nikwa adal lugar itsura kada kang mapangit ka kasla second class citizen kami na kailangan na pipintas kada duwa pati kasla first class manyala ulit at nga lubo ngiti as-asidag iti politician as-asidag kini ako padi ako kasla feeling mo ka natantan ko ka manya kung mga natantan ko tinapakong babaan kaya di magbaga na tati panagayat na all about it's all about the other person kaya yun o ti pampanunod tayo sa serserbiya bagbagi tayo haanin nga ayat na dyan. Di ba nagayat para iti sa bali? Di ba higit kaayat karaman na ti kinapakumbaba isong uri ang dapan nubok ka ba lang kapakumbaba? No agay ayat ka hang ka ang pangako. No agay ayat ka hang masapol nga maitanpok nga patayo. Tati ayat ka ginapakumbaba. Kasam ta agayat ka. Pukawon niya para bagi agserbi ka tinkuana. Nagustin na kinagayat kina Apulyusan. Tapaya dahil kina siyempre nasirig. Bisursuron na laingan na kaya na tianbiyag na para magbagina bisyo na inidop na aminan lapan kini Apo Isus nagayapin sulit yung tinakaalaan na kakarit na magkanya tayo nga tingitingan tayo na niya tinagyan di puso tayo agay ayat tayo katiwon nagpangpangato tayo agay ayat tayo katiwon nabagbagi tayo ti iday tayo kaya tayo di sumurot kini Apo Isus nga malipatan amin para bagitap nula para kinkuanan kado ati faktor na ngam niya di nasubyanan tayo amin nagapon niya panagbalbali ni Agustin kararan hantay isuna ni inana ni Monica uri lang sangsangit ang kararan taan baliw sumati kay kamarunaan namin tap tumasulbar amin kararan. Ako di pa nangrambak may tidak di sakripisyo apakailagipan ti panakaisalatan mi ipaay mo kadi tapag balinem atanda ti panagkaykay sami ken singgalot ti panagiinnayat mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Di apo at ako makada kayo. Kasta kumamet ken kayo dagit puspos yo. Dadagan na si tatagay iti apo. Agiyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May kariket rumben. Pudno una ya may karigat rumben annong ni kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at siyempo ken diso
Agyaman kang ken kaapo na santuan nga amaman nakabalin katag nanayon na Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Taaramidam at iglesyam ibungan na agagresat ti baro apakakitaan ti kinasingpet. Babaen ti nakakaskas daaw apan nagbiag dagiti sa santos mo. Ket paay mo tinalawag a panegnet ti ayat mo kada kami. Kastapay a babaen tinisangsangaya na pagpatulad da maawis kami nga agbiag tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan ket babaen ti makaayayo ken ka apan nangibabaet da ipaay mo tapang nalaknib mo kada kami. Isot gapo na makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos ket agraragsak kami ang mangidaydayaw ken kaget ko nami. Santo, Santo, Santo ti Apo, at Diyos iti amin na Paswa, ilangit ken dagan at nuday ti pagayayawang, husana iti kamatuan, madaydayaw ti umay tinagan ti Apo, husana iti kamatuan. Put noonay Apo, biig ka akina santo, ket sika ti bubuayan ti amin akina santo. Dawaten mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, kadi paay mo ida kada kami, abagi ken daara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isuliti isak bayayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispi sinasana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket mangangkay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagi, isa may yawat to, amay paay kada kayo. Kasta met akalpasan day di pa nang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman malenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alarin nyo ket minangkay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon at ulag. Isu maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy a pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babae ti krus mo ken panagungan, pinakaminsalakan sika manugod sa kaluunan. Iti marot pa nang ilagit mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaampo ti dinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katempaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten ni Apo, tada kami ang makirano iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysayan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sa kalubungan, kad parayrayong tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong taranyag mo apatakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kumamay karikam amin iti agnanayon agyan. Ket magiranod kam to keneng gasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dali tinagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakaputno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sila kaysa ken Kristo, ken itisilom ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Hintay umararaw iti Ama, ketwalgon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama mi agadas sa langit, madaydayaw kumatinagan mo, dumitayin kumati pagaliam, matungkal kumatinagan mo, itidera ka sa bilani. Itidem darakam daw ditoy, kanan mi ti patinayin na daw, pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol dala kami,
Inakamet baybayan mo manunugot iso-iso, isalakan na kami katinaan. Dawasin mi kan ka, ako tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada sila ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babayan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol, may ilisi kami. Ti amin ariribok, may kanawa kami. Kabayatan di ba ng ururay, may ti kinagasa kanang namain mi kanitiya ay Yeso Kristo anang isalakan kada kami. Tapuan mo ang litoray, karang kami kinadayaw, at nalayon na dito sa salay. Ako may Yeso Kristo kinunang kadagiti apostoles mo, kapya, tilibati kada kayo. Kapya nga agapukan niya, tited ko kada kayo. Saan kadagiti basbasol mi timingmingam, nulikat ti pamati ti iglesyam, kadkas mayang nurot iti padayatam, ipaay mo kada si aasikan kuha na ti kapya ken panagkaykay sa si pangagbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kapya ti apo kan kanayon kumangad kada kayo. Asa ko kami ken. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya. Kapya. Diyos sa maikat kariti basbaso ti lubong kaasyanan. Cordero ti Diyos sa maikat kariti basbaso ti lubong kaasyanan. Cordero ti Diyos sa maikat kariti basbaso ti lubong itdem kadakam ti kapya. Ito'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mga ikat ka rin ti basbasol ti lubo, nag-aasat tayo anayaban, iti daytoy kapadayan. Apo, iyak may kalito may kanya. Dinimay sa layan sa uwan, may pagtun, tuy kagalawa. Amen. Apoy paay mo ka di tapas antun na kami dati pa nakiranod iti padaya ni Kristo tapno di pa na magbalin mo kada kami anakay kay sa akaman ni Kristo agbiag kamit na may tulad ken Kristo isang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo anta pumakala kayo. Asa kumakin ken ka. Kondisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Basa na Santo na Misa, intayo ni ti ayat, ken kapya ti Apo. Pagdiyaman kay Diyos. Happy birthday, ma'am. Birthday. Pa-instrument tayo. O salutare, Jesus, Dia.